Mirelgi Mingsel YouTube channel sige mai kaidagi mayam bikas NBS na ikong no na taram nokseri mayangi mafamdo kudol tamjana bagidamakta nga si su full horror story maghag pudo na laksari Wari sige mamingdi KHOIYUMGI CHEIBI CHEITHENG hingliba madilay kidraba kanaga sumari layna zade pum na magwakhal na mapungpa na sagas sa dun isabani soy kilan kiba kaya yaurabasu mayam na ngakpigani hausik amuk tami na rasi KHOIYUMGI CHEIBI CHEITHENG ngalingay matamgi wari ni manglem gi imong sabat hakpa wasadi ngay na palam matamgi matong inna masanupi ani nupa mapangsyarami nupi ani adu yauraba matong kay na thangda machani pa atombasi pangsyakibani masanupi an layhenbi matam madugi afaw jagoy sabi ama oirami amadi machanupi atombi isikhunbisu iyonggi fisalon sa matam-matamgi thabak khuding loina hairami aduga machani pa atomba telhaibasu nupada nupa sengi adubu ikhang khangauda manglem anaba mahuraklami matam maduda makhoiga marisu thokpa laikai adu maktadagi amaiba amudonbu kauduna layenglami amudona ibaigi anaba sidi lai uknabanidana sor honbadaga yamna waramgani aduda nate thabak sisu sakpagum nabagum hari hari dum lauramgani bosidia manglemna hoini bunga amudon haksangse yamna sontari aisu amudona aduni sumaina tawbiro ising khuzai asengba mataga tairel pungphaeduga pubirao hausiki phathajaram lage laihauna hoi bungo angang na puthoraklani nangna nya khara phajana yengbidaba yadabani ko ising do puthorai amudoni ising adula machet amatharaga thamli aduga kari no khara susoli aduga tairel pungphayadu haplaga manglemgi masada khitokpiri khara supithakli ising do thaklubadagi ngasaidigi masado mathong khangdana sakpa saba tauramba amadi sor honba waramba singdu swai mangbugum taurami manglemna hayum sidaba mapu khara ingbugum tawini amudo nangbo kaya di nungaire sidani ne natra nangna amaiba amudon haidana phauri basa phai laihawna mani ngasi suma lairamdrabadi hausik phawna heduna lairamgadabani adu ibungo lai sidi kari laino karamba kanda khurumgania amudona isiga ibaigana pangtak takpiri isorgi thaujana aina masengam jaribani adubu ibaigi laise ngasi hayeng hekta khuramba yaro aduna ai amuktang khalakiki karamba numitan hena phagani haibado karam hainabu ongnaruribano laimang ongnabanidana manglemna aisu khalibani handakse ingkolgi akoibasi hanagi iman manadi aina naduna lairabanina yengsenbasu hek ngamdri amudona aisuni sanglakpada haiphet adum khanglabani adubu khorom thokpa tabani nanaw amudon ai lairibasidi adudi ai amuk satnaba tawjarage karisu khanbigan shumna hainaraga amudon manglem khoidigi thoraklami mana thoglakpada laihenbi thengnarami amudon khangani haibagi matagum noklaga adumak thoki laihenbi sukari minok no khanduna adumak mayumda changlakli numisigi numidang manglem do masadu khara nungairi haidana wakhal laitana potha jarami shomdana ahingi matamni amudon makhoidagi khara chatlaga lairiba mayamna laifamni hainasu khara hainariba sonai pung hairiba dudalaklami amudon makutta yen amubi ama machinna du punsillaga makutna pairakli nakal amadana khaujawa masu pairi khongnanga mahuriba dugi makhada mahaktapna phamtharai aduga mahaki khaududagi kari no khara puthoraktuna thamli aduga machil dalai sol tapna solakli amudona hada nawa pikhak palem kauba fangda thawai manasa wantha kaptuna lairanu nangi sintha pibigi pangal hapige hai
la ku tabra ne hey amaiba amudon ay na kauribase nakoy na tarabadi laune ay kinaktaw matam ko'y na aram kaurang lakpado koksero ne ngasi korong nomitagya Shumna amudo na solado na mana tamli ba angang macha masagi kunawi macha singdu paring tamli adu hingsa ba amago makuta pairak pakarino khangda ba amana makuto dana thawai meyam du kaurakli mana shumna kaurak pada lairamlen yauba ngamdraba punsi mapung phadana apumba ka sa oiduna lairiba angang nawa singdo kaptuna Shaum oy na matumta siladuna amudon gi manakta pai silakli amudon mamang da mafi turong da ba angang mayam duna akiba konjelda aigi kunaw bi piyo aigi ima khatlu aigi isinjak piyo aigi sintha piyo asum na piyo haidana angang mayam gi konjel na pungnin nili mafamdu da hauri ba upal khuding mag thak nikli tumna da ba mihoy kharadi asum na khalli Karino na ngasigi mong sibu hainari. Usaupal kaya nakan na humbagi makol wa mayama mahauri ba duna nung sit gri tak na duna leng bagi makol hui na kapagi makol mayam duna pungnin nili akiba gi mataungi tauri basi. Amudon ngay ko huksikti nakoy gi apamba ay hak na loy na tungalaga ba niya. Nakoy bo aduga ne. Aigi apambasu nakoy na tawgadabani kangledana angang apumba mana karino hayu amay ba nanggi apamba do adudi amudon ay karino nang mahaydana ingonda sisinaribadi aya kasi haybada lamba leitraba usa amay ba amudoni niya nakoy bo ngang apumbiya mana kangjarani oja amudon ngasigidi ay na purakliba yenba amubisay Nakoy mayamgi oy na sajaro hayengdagi ay na nakoy gi tabak piragani aduga kullay ka isidap mafamasi paudo na chatpa asat awong singdasu kian gadabani adubu taway maktilaw bayadi kanglabrang ang sa masi hayraga yan ba aduda laisol soladuna mangagto fatkai maduda anganga pumba singdugi manakta satlang sili loire Matam ko'y na ikheng tabong ngayrak tuna fataba ka sa angang singdo matam ko'y na ikheng tabong ngayrak libanin fataba angang singdo tap hekta loisanki anganga pumbim no haujikti ay ko'y gi pukpele oza adudi ay ko'y masigi kongang sida ay ko'y gi lekpam oirage amudon oiradabani adudi na ko'y su mafam sida satuk tuna laijaro ko Hayeng ay mafam sida laktuna nakoy gisinta piragiko. Si hayraduna amudon makutalay sholaduna masada nantazari. Mayum halagladuna pothakri. Ayuk angan baduda mipong kuding magi matawpang nari. Lahen bimasu lam dagi mi kayabu zagoy takpi tambiri. Zagoy loisang na malingkatuna. Isik kunbisu pisari mamana lang saksakli. Manglem sumang machido da famlaga payasiri. Manglem na. Amudon gi laido na karam kanda koram gi kalibsano niya. Layhaw na. Matausin kraba amay bani. Mapasu karisu taudrabadudi. Mana pare kanba numitta lakto na koram zarani hek. Isik hunbi na. Adoy mido. Isi na di kaya yada bani ko ima. Layhaw na. Nasi na pangkanda kansin bagini. Kaisu kaisa ba minati niya. Matang haydo niya. Isi kunbi na. Yari ima hoysu atopa amay bi lairisibu. Manglem na sa toy biya. Ikoy na mahak lay na atopa de yeng luba haybado. Yam na pazadene hey. Si kunbi na ho kangzadre ay shum na numisigi numidang wairanggi matamni. Layhen bi mayom da halakpagi lambi da keng bateng narami. Layhen bi hana digi hena kong tang yang na tang duna sakali. Adubu ikay kangdabagi haungnabi kengba mamahana ba singduga yom silakli kengba na lehenbi ngay kudana kuisu silakli ay na nang buhay ba pakum amatta di piudana lehenbi saurap na ay pakum haybabu karino ay sukang na zabalay amuk hana ay lambi di yelakan nupi na pamdaba nung sidaba haybasya yam na nung sidaba ni kanglabro
ꯀꯦꯡꯕꯨ ꯎꯁꯤꯠꯇꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯈꯪꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕ ꯂꯥꯛꯍꯜꯂꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯂꯥꯏꯍꯦꯟꯕꯤ ꯁꯥꯎꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯩꯀꯩ ꯄꯥꯡꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯑꯃꯨꯗꯣꯟ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯐꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯝꯂꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯊꯝꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯏꯁꯣꯜ ꯁꯣꯜꯂꯛꯂꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤ ꯈꯨꯔꯨ ꯈꯨꯔꯨꯃꯨꯛ ꯋꯥꯡꯕ ꯃꯐꯤ ꯊꯣꯡꯗꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯃꯆꯥ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯑꯀꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯂꯥꯎꯅꯔꯛꯂꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯄꯤꯔꯣ ꯑꯃꯨꯗꯣꯟꯅ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯆꯠꯂꯒ ꯃꯪꯂꯦꯝ ꯀꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯄꯨꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯀꯤ ꯑꯈꯪ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯇꯝꯅꯔꯨꯆꯨ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏꯃꯛ ꯂꯧꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯐꯠꯇꯕꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯐꯒꯅꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯏꯁꯤꯛ ꯍꯨꯟꯕꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯑꯁꯤꯡꯕ ꯐꯤ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯐꯪꯅꯕ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯪꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯔꯤ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯁꯨ ꯄꯔꯦꯡ ꯄꯔꯦꯡ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯔꯛꯇꯨꯗ ꯁ꯭ꯔꯣꯠ ꯁ꯭ꯔꯣꯠ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯏꯁꯤꯛ ꯍꯨꯟꯕꯤ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯕꯗꯤ ꯎꯔꯝꯗꯦ ꯍꯟꯇꯛꯀꯤ ꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯁꯠ ꯁꯠ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯄꯈꯩ ꯅꯣꯝꯂꯛꯂꯤ ꯏꯁꯤꯛ ꯍꯨꯟꯕꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯀꯤꯕ ꯄꯣꯛꯂꯛꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯐꯤꯗꯣ ꯐꯠ ꯀꯨꯞꯁꯤꯜꯂꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯘꯝ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯄꯨꯝꯕꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯁꯨ ꯉꯔꯪ ꯉꯔꯪ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯄꯨꯝꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯦꯟꯗꯦ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯀꯤꯍꯜꯂꯨꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯁꯨꯝꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯐꯠꯇꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯪꯂꯦꯝꯒꯤ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯀꯥꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕꯗ ꯑꯀꯟꯕ ꯁꯥꯎꯝ ꯑꯃꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯏꯟꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯂꯞ ꯇꯥꯏ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯄꯨꯝꯕꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯑꯌꯣ ꯅꯥꯕꯅ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯔꯦ ꯍꯩꯁ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤꯔꯥ ꯃꯥꯗꯤ ꯀꯜꯂꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯣ ꯃꯥꯗꯤ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯁꯤꯗꯗꯤ ꯀꯅꯥꯝ ꯎꯗꯦ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯀꯥꯒꯦ ꯇꯧꯕꯗ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯃꯌꯥꯏ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯊꯛꯇꯣꯔꯛꯂꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯐꯠꯇꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯩꯅꯥ ꯐꯪꯕꯒꯨꯝ ꯋꯥ ꯋꯥ ꯀꯞꯂꯗꯨꯅ ꯈꯪꯅꯔꯤ ꯎꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯐꯩꯖꯣꯝ ꯁꯦꯠꯄ ꯀꯨꯒꯤ ꯌꯦꯠꯄ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥꯃꯍꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅꯤ ꯂꯩꯃꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯁꯣꯛꯀꯦ ꯇꯧꯕꯗꯒꯤ ꯁꯥꯎꯗꯨꯅ ꯁꯥꯐꯣꯡꯂꯛꯄꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯄꯥꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯄꯥꯜꯁꯤꯗ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯈꯣꯡꯗꯥꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯅꯪꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯁꯤꯟꯊꯥꯐꯪꯗ ꯀꯁꯥ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯜꯂꯕ ꯅꯈꯣꯏꯅꯤ ꯃꯊꯪ ꯃꯄꯣꯛ ꯂꯥꯡꯑꯣꯜ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯤꯡꯒꯦ ꯈꯟꯗꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯁꯦꯟꯅꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯑꯀꯤ ꯇꯨꯖꯨꯡꯕ ꯄꯤꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯉꯥꯡ ꯐꯠꯇꯕ ꯁꯥ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯐꯠꯇꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯨꯗꯣꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯑꯃꯨꯗꯣꯟꯅ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯩꯅꯥ ꯀꯌꯥ ꯄꯤꯔꯗꯨꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯛꯂꯦ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯨꯗꯣꯟꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯆꯪꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤꯅꯣ ꯈꯨꯝꯃꯨ ꯑꯉꯥꯡꯁꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯀꯥꯈꯠꯀꯦ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯕ ꯄꯨꯂꯞ ꯀꯥꯎꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯐꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯝꯅꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯣꯏ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯝꯂꯛꯂꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯨꯗꯣꯟꯅ ꯐꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡꯁꯤ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯒꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯤꯌꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯇꯝꯂꯤꯕ ꯆꯥꯛꯊꯥꯛꯁꯤꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯁꯤ ꯂꯩꯖꯍꯧꯔꯣ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯗꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯨꯗꯣꯟꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯤꯗꯅ ꯇꯝꯂꯛꯂꯤꯕ ꯆꯥꯛꯊꯥꯛꯇꯨ ꯃꯗꯨꯗ ꯄꯨꯂꯞ ꯌꯣꯝꯁꯤꯟꯈꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯃꯪꯂꯦꯝꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯖꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯨꯗꯣꯟ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯪꯂꯦꯝꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯕꯨ ꯋꯥꯍꯟꯅꯤꯡꯂꯤꯕ ꯂꯩꯍꯦꯟꯕꯤ ꯃꯥꯅ ꯑꯃꯨꯗꯣꯟꯕꯨ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯇꯧꯅꯔꯤ ꯏꯁꯤꯛ ꯍꯨꯟꯕꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯏꯁꯧ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯗ ꯄꯪꯐꯥꯗ ꯄꯥꯈꯠꯆꯔꯤ ꯃꯄꯥꯡ ꯃꯪꯂꯦꯝꯗꯁꯨ ꯉꯔꯥꯡ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯨꯁꯨ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯑꯃꯨꯗꯣꯟ ꯃꯍꯥꯛꯇꯨ ꯃꯪꯂꯦꯝ ꯈꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯨꯗꯣꯟꯅ
Ibaibu laikhibrane haibe amai sikhunbi phi sarambadu amudo lakpada masadu karino khangdana ithillamadi phaurakli amudona amukkasu ibe ama laitabro nakhoigi pamungdubo sikhunbina a laye mama phidasida phambiro kakhatpiro isikhunbi imung sangduna imungi mi singbu kauthukluri laihenbi ngasidi yumda lairamni mahak hana gam thoglakli laihau manglem telhai basu thoglakli laihenbi mahu sana maching khara fattabani mahak makhwang mitlaga sauna mamit paina amudon de yengli amudon mawa laude haibagu madi nokfet tauna famli manglemna amudon nang lakle dana ai khoidi kaidau khrabano khallurene yengoi aigi sanupi sikhunbina ngarang pi sari kanda kiba khara thengnai hai masina kamdauno amudona ai khangjai maduna hausik hekta laithau pangthoklagi haidana laklabani laihauna kari sangani adudia laihenbina nungsina kaina makhola duktaba oirinida karisu tawramoi amudon noklaga yamna faba saraduna hairakli nakhoina hagi hongnabiya laitin thajadabidu tawnune tanjaduda laisabi makhoi mari manga laklamni nupi amana yumsibu jagoigi oja laihenbigi oibirabro laihauna mani sidani karigi oibirabano ibema mayamna hanglibabo nupi amana aikhoisu jagoi tamjage haijab lakpani laihenbina ai isani mayambu kari lamdagino nupiduna khangjarudre aikhoidi ithai khunjindagine ibema laihenbia nanau nupaga thokminaruro nane sakhigi potphamda mayam kainom saminaraga wa khanaru ibema mayam se lam silapi thingkini laihenbi te laibaga thoki adu wa maiba mudonda sauni yenglamli amudon mahakti phanadum tan chari khalli lehau laihenbigi mataududa amudon sauning batare khalladuna laihauna laitingi thabaksa mahakti kaya yagande adunani nangnasu hena khanglamlani saunuko amudon yamnaga ningamdabaga saradana hairakli tapna aigi asoiba khantaudabadagi thaudokto thokibani aduna isasina sauribani manglem amudoni bungo nupa mandeda angang sige hek manai yare matam si thingkini laigi thauram taunaba tausi amudon yumda kia khangpiriba ibaigi masada ayetpa piriba singse ahina suhana haijakri laimang yetpani haidana laimang na yuming kol changmangam libase laining thau ipa si mapal thokle haibani aduna ai hausik laining thauda karigomba ma phumjaramgi masi oirabadi mahak amuk hanna yumdagi mapal thoklaroi yumlai oiba mahaksi adubu manglem lehau amudon gi wadu fafata mata khangjinba ngamdri karam nadi ngamni yumsigi mangol kakatpaga thawai khuding mahakna sumkhrabani isik hunbidi masadu haifam tafum khangsilaktani mabukning khangnung nungsiba amasu pokli mahak tauduribadu masana supamjadi adubu mahausana isik hunbi wa kaya ngangba ngamjadabi oibana adumak tuminna yengli amudol laining thau mamangda phamtharakli magi khaudagi polam singdusu puthorakli mahak machilda laisol sonduna laipakto khara khazik sum tautharakli tanjaduda tarakli amudon magi nakongduda asaubu khonthokta taibang pala sidawana taraba tayong thawai kayabu kannabani haidana nakhoida laimit wallubasi aranbani namu taibang miyama oiraga aduk minungsi yaudaba laining thau oiriba ayak punnam haibadi China pangloyadana khanbra pangba ngasi nangna aibun nam hairabasu matung tarakpada naki punsi kari oiraktani khangdaba sari amudon mahaktani khonjel dubu tariba adubu atopa amanadi amata taramti karigidi tarai thabak tu pangthokani amudon magi nakongdudagi angangbe ikheng kaya laipak tu da tak tarakli amudon khangamdaba saina kaya supirakli do makhyat adu siktuna magi polam singdu phumli mi poloibagi ut yauri mi poloibada sangba mi thinsai angang fataba phumada yauba polam khara su hapli
Yengliba mayamna singnadanabani haidana duk thaumai katchili satkri lining thawi pa mahakti masai golduda amangba mayam pushelaktuna thamlabada magolna yomlaba ingna sikna phaseramlaba yum mangalna yomlambadu hausikti khangmak maksinki thawai kayabu saragi haidana ngaibagum yumdo akiba phangna yengbada fauri shomdana amudondu nokfe tauri Mana ningba tungli haidana harau sari Saina fana fanglabasu masada hingsaba amagum saina pau kidri Amudona loire siday di karisu taurak laroida ibay Layaw isinga piyamaga amudonda pirai Layhaw na Ibonga nanakong anido ihinak po nga ngangini he Sina taythoklo Mangliem na kamay na tauri no ni ibonga Ay di assume na muktateng na din ha Amudon taythok na kumakli Ibay Lai fataba singdoga mukna bada thukli bani Tanjado da lai henbiga telhay baga susanglagli Madu ubada amudona Ise ibay ay amuksat na batawrage Numiso pung tatari Mangliem ngay ko ibongo na yam na wana ko nabikay Yam ba yam da ba tibirano Sidha pa na ba sidang paisin biko Masih hayra duna la masil amada Siel hap la duna amudon da katli Amudon na ihe yarani ibay gibo Matung dasu na sila izari Kitang nungay tabada haybiraw Si hayra duna amudon mahaksu satri Numidang sa ising tok na raba matamni Nganbi tombi kay til kumlak liya somdana Sum na lakpada lamhangoy kayoy tauriba Sonay pung nga duyaw silaklam Nganbi na Ise tombi Hangtakti ahing tumba si iyayadi Hui na marula magkap na riba Hangtakti laykay siya Karino matawi ko Tombi na Nganbiya Nang sumatang sa din Tanjado da Sonay punggi mayay oyrap Kung nang atsaw ba mahuri ba duda Nganbi mamit mithamluri Uri kung nang duda Karino kang labakara na maring sali ba do Nganbi na Ise tombiya Karino Ada maring saliba sibo Tombin Karino na he Hay Karino masidia Matulom da susumsat pagum tawin niya Kung nanggi matulom da Numidangoy ba na karaga mamle Mafamasin haga karaga sukle Pasa na di ubang namdre Tombi kara sang sinki Nganbi na tombi gi matong inna Sangkino na kina kamli Nupi anido kina kong nang lomda Kangning na sumsang silakli Anidogi matawduda Hanadigi hena maring sakpasingdo hengalakli Say kaya haurak laba Saw sang laba Akiba fang na hauriba kong nangi Adabu uzara sino matagom urakli Hausikti Nupi anido kong nangaduda Buok pada ngay riba mafit Hong daba ngang machamasa Itang da ng ngaw angang singado Kong nangaduda Makoy masil kairak sana Anganga magi makukta Anganga magi makong na Sakpa daw na Anganga magi makwang da na Anganga magi makut na yala do na Pareng matagtakakat bayaw Kumtarak bayaw Maring satli ba do Aduga among sunupi anido ubada Hainada ba akiba konjel da hayrakli Angang fataba singdo na Ima Aibo yumda pubiro Sida layba sayam nakijay ima Iyahayraga angang mayamgi akiba fanglaba konjel do na Pun nakablakli Mayam do ubada karakigan bingan bidi Marol mari amata tokidri Tombi na Akari mataw no sidya Ngan binang butabra Launin ang bo Yumda halasi Adugi matam natin ang bo Sumnahay na ringay angang singdo matang song tarakli Ima hayda na makut makong singdo paiboy tauboy Angang fataba mayam do chongli Tombi lamdo buko liba ima layrembi Mayumgi lining tawi pabu matamoy da sit na tago narakli Nganbi mahakti adumak wantakri Tombi manakta angang amuk sanglak to na hayri Lao ima yumda halasi lao Loiri angang dugi maitong dudi Mamit to na ngaw na mayado su haudri Saying ngaying saro bugum ina sumatsildo po ngangani Tombi mihu karakan ba na Mapihita na may kihatsik to na akiba do kangli Mahagyan amalak to na Magi haki ising do na ako iba do fat sayki
Madudadi angangsingdo swai mangkiban. Umbi nganbibu thamlamduna sonai pungan naknaba yum amada sangduna mateng lauraduna nganbibu laurure hairaga gyan tahanbiri. Aduga mayumda halaki. Syomna taunaringai ahingi matam yaurakrabani. Amudon mahaksu laining taumangonda singnarubana masado saina yamna fangbana lai sanaramdi. Asyumna haukri. Mathangi numitki no nganbadadi nganbiga tombiga gi wari na pungnin nilli. Manglem na ipahagi bungo telhaiba. Nasung namana baga sanabadane hayna singna chalo. Hangtakti laikai siya karino matawri. Ipahagi di sa kaktani. Telhaiba na. Hoy baba, tanjado da layhen bisu magi mataw satnaba thorakli. Layhen bina. Baba, nachacha sarukigi. Ibungo phajana layramuko. Manglem na. Salo. Heng na mam na halakanu ko ibiyama. Lao ipa manam nambigi. Lahen bi masusatri. Nung tilsak ising tok na rabada. Telhaiba mahadi mapagi tampak te hipli. Mapa mahaksu payasiri. Layhaw mahadi langsak sakli. Isik kunbi langsing kan na famli. Aduga mapa mama yeng na tap na ing na hayrakli. Isik kunbi na. Ima, nasawa fa mamatahay sagi. Layhaw na. Hayo. Isabu kari hanyingya. Manglem na. Kaidaw regi ni sato biya hayo. Baba, hantak maraksa. Isa sila'y tapam kangdi. Pungning wakal itaw-taw bugamtaw. Mangsuyam numayti. Aduga ni ima. Ngasi ahingi manglandasu. Aybo sawan tawban ni pa magkakna. Koy tantanay. Aduga ni pa na ahal oy na sangkraga. Angang oyraga. Tada mera koy dagisu toglaklamay. Aduga tada meradasu laytre haydan su tawrami. Manglem. Sana adugi buwak halwaba na bro. Nang na hingteng lapaw fi saduna. Saram taglam kang dabaduda tawribani. Karisu tawroy. Makumang nida ipalay ribasidi. Syum na hay na ringay. Tongghaldagi anganga masensilagtuna. Bakat na hayrakli. Ipan. Tada merado kainom tahawre. Amukta sa lusay. Pamdo na layraman marido ngakna makoy masen yengnari. Manglem di haugat na ngangduga mera koy da chatkirami. Syom na amudo na tawaiwa na tiliba layriba mayamadu da hayri. Amudo na mayam ay upay laysadri. Inaw merabo ay nagkanbang amahudri. Siya hayda na amudon kapsinari. Waido taba da meragi imong gimipong kuding magkapli. Amudo na mapiga taraga kapaduda. Laykay dugi apang mamiyam do di kali. Kaya da pakraba amaibano. Magi hek matcha manawgum laykay sige miyoy kudingbu. Nung sibi hayda na kali. Syum tawra do na amudo na merabu poloy na basyem sari. Mayam sang do na amudo na lamjing do na augsikti meragi poloy badu soloy sinkirami. Mangtong ting na bani hayda na amudo na tawrami. Adu bu fattaba maibagi hawnabi. Mangtong hangdo na dumagtamnami. Laykay sida amudon mahakakti amaiba oiriba. Adu na makoy di karisu kangsaramdi. Syomda na numidang ayram layhen bina. Zagoy tambiru badu halaklami. Lambida sumlakbada. Keng ba layhen bigi kudang tapay ito na usita na nogli. Layhen bi masup hatabang amda keng bagi mamayde kupak na tagjeli. Layhen bina. Aduk siyaw kataba. Nangwanda layhen bi ay gitamoy di pini hayda na napunsida sukaluno. Si hayda do na layhen bi mayum lomda ado magsaw na chatki. Keng ba saw na iyang lado na kali. Bahang daba migi haw nabi. Layhen bi mahakpo po siyam tawra do na magi oy do na laman konggeda na kanki. Keng ba yung mamadalakli. Takula, tabiri bro. Nanaw keng ba laksariye. Kula toglak do na. Kakalaw ni keng ba kari layrea nayamagi naktalakli babo. Hayo. Keng ba layhen bigi wari kuding lirami. Kula noklaga. Yare nangi wari do ay kangli. Adugo nang na atubida pamlabanina. Ay ngondagi hena hay kraba. Ay gyoza amudon ga tanaragi. Magi sulay kain. Adun hena kudong sabo oigani. Hayeng mag ay ozagi manakta satlagi. Keng ba furik kaudagi senpam karakulla da pisilaga. Ay gitabag sida di sohen bigan takula. Ani do sunok minari. Ahing gimatam do yauk silagli. Mangliem so asyom da ningay da na tumli.
apikpa angang mayamduna yumdugi saijin sayada nap-naptuna laynari. Manglem matumta tumbali. Angang amana yamna hainadaba khonjelda kaurakli. Pupu, hawgatlo, sanaruse, hawgatlo pupu. Manglem mamit tapna pangthorakli. Ure kangkhalgi mapan pamahangaduda angang ama leptuna laybado. Manglemna kanano nangbo? Ngang fattabaduna. Pupu, aibo yum phauba thinbiyo, yumda hanba haitre. Manglem su, hoy hoy. Siya hairaduna manglem apunaba mana pubogo tapna hawgattuna angang dugi matung innaduna sumthorakli. Shumang yaurabada ure angang masasingdo pareng-pareng leptuna sanaramlibado. Manglem hausikti wakhal tarakli. I thangda na ngauba mafi marol thorongdaba angang singdo mamit amuba amata yauda khay machilda punga ngangba khay isi segairaba machil singduna manglem yengduna nokli. Manglem mayam singdo ubada tapna halli khongphamdo matungda ngang fattabana hi lao ai khoibu yumda thinbiyo ai khoibu yumda thinbiyo. Si hairaga manglemgi masada ufakna nappagum angang kasa singduna napli. Manglem makhutna kanna singthokli. Mahangna sumna taubada makhongdo khonglai na tai sahaudraduna tusalli. Sumna tusanbada suri makhaduda thariba nungzaududa thabakto yaiduna taki. Sainaduna manglem adumak gyan takidri. Manglem na taaduna laikhrabada angang fattaba singdo manglemgi mathakta tongduna sanaba yaw akoibadu sihenduna sanaba yaw thingbinaba kanasu laikhidri. Fattaba makhoibu ngasaidagi mamit wisannuna yenglamba amudon angang singdobu kaurakli. Ay pele ay hausikti nakhoigi thabakse aigi apenba oire. Adubu ngasidagi mafamduda chatlagano masigi khongngangsida achal ahong singda akiya khangpiduna laigadabani. Aduga nakhoigi sakthakna matu sonba thawai yaurabadi nakhoigi sakthak oina laujaro. Wahaido tabada angang fattaba kasa singdo haraunari. Amudon mahak wakhal nungai na mayumda halakli. Famungda long ni hiptuna khalli. Khanglabra hausik nang kaidawgani. Nakhoigi imungbu aigi khubang nungda soidana thamgani. Ngongalamdaini yahongan bi kaithel kabi kayadi haugatnaduna kaithel maikai pangnakri. Isik bi mahak sungan tana haugattuna thabak loiselli. Mahangna sum tauraduna mapal thoglakpadadi ure mamli maraktuda uppagataduna lairibado. Isik bi prap sangsinuna yengbadadi mapa oirami. Baba, kaino tauriba sibo? Ima, ise amukta thoglao. Baba si kainom taure. Haugalakpagi famung loiselamba laihaw lahenbi su haugalakduna senthorakli. Ure manglemgi phibamdo laihenbina ibema chatlu ising khara laurusu baba si gyan mangba mali. Laihawna tada karino tawbiriba sibo. Isik unbi ising puraktuna mapagi kokta thabiri. Lem mamit ingaw na panglaptuna mayamduda kina yenglaga angang haidana masadu su kainom tawkri. Laihawna kayo biragi tadabo, sway sida amukta tapna lingkatbiyo, pamungda irenjana pothabiro. Sumna laihaw na mapuro ibabu, pathabiri. Manglem hawgat ke taubada, mathabak to kan na narakli. Masasingdo tauraduna imungda tapna pusilakli. Hawsik tinong supungan ngali. Laihenbi madi matawdo sataba yadaba ni natsakri. Laihaw isik hunbi makoidi, manglem gi manakta family. Laihaw na. Tadagi haksangdobo, yamna nungaitra bro. Amudon kauraga yengan si haibabu. Manglem yamna wana. Kangdre ni nupi. Kamain taurino. Tabak si amnari ay. Narang mataw karam na toki ba no haibasu. Ay kangaudre. Isikwan bitap na. Pahabagise. Tumna mang sumtok pada. Tusando na tawbo oiri niye. Tabak si sunungda yaysen bo oiram gani. Horen higay yaysi. Ama iba kauru sora paba ay mangliem na kauru kino sa inakol oiram basuyay isa su inam sinbugong taure layhaw na karisu tauroida tap na pothabiyo nakalamarom na nakulla mo doon ko'y dalagli amo doon manggol da famdo na polang kap muktang wang ba kuba muktang sawas hari kulla na
오자부 구름자리. 아무도 하이마 굴라. 야래 허걸로. 우다벗고 이래다 이나우디야 깎을러우네 피다시다 파모. 굴라나 파니 오자. 아도 오자나 사비리버 뿌람싱 씹어. 아무도 녹핏. 아이기 아짠베 이나이나. 아이기 마굴 캉다바 하우나데다 이버. 굴라나 아두나부 오자기 만학다. ngasisu laksaribani. Kullatak na makolpik tana. Oja ko'y iswaidagi zagoy yamna haibi. Masak mataw pasabi. Lahinbi haibadubu wasabu kangbi bro. Amudon kangdradi kaino niyang hauban ang bu. Aduda nati. Ay giti makoy ka mari matani niya. Ay ngonda mama haidu na kauriba. Nung sikraba imaw niya. Kullat haway nung ay tabago. May tong laksinki. 아무도 아두가 이다오라게 마기 마땅 항리바보 나띠 낭우 나뚜나 사수 라이랍다이니 하 굴라나 나띠 오사 아두구마 마랑기 나짜디 무도나 아두디까리노 마땅도 하이로다나 굴라나 와펌시부 까람노자다 하이가도리바노다 아무도나 해라 또 마담 숨망한다나 라이리바시보 낭 아이기 미후 강바나트로 얌투나 하이라우 굴라나 샤위누 오자 라힌비가 오자가 머리 마따니 하이바두다 나나이 하이팜 캉드라두나 따우샤바니 시 하이라가 깽바가 라힌비가기 와리 뿜발리락리 아두가 깽바기 아빠함바수 마옙생나 하이리 아무도 녹라두나 굴라 낭시 아무돈 아이기 마사마 나이 만데다고 하우시키 마땀싱다부 아두구마 레이브로 아이아이 농아이라가 로이레나 굴라나 농아이자리다 오자 아두디 오사나 아투바다 타박 온톡비나바 따위로 아무도나 호렐 막 했다 마욤다 짤로라기 아두가 굴라 나사 강나 아이기도 미안 따라브라 굴라나 강제이 오자기 강나 떡시아가니 시 하이두나 굴라 포릿 카우드기 시얼도 아무도온다 깔람 농텔 누미당 오이람니 아무돈 망렘 코이데 락리 이식 훈비 피 사리 망골라두다 한타까리기노 아무돈 우버게 이식 운비 샤우닝베 했다 파위 아무돈 이베 마우 나빠디야 이식 운비 사우랑나나 이몽들레 아무돈 와컬다 칼리 머시가 싹 마나락다우리 kaya amukoy na mukni haibagena amudon adumak imong sanglatli manglem famung dihipli lehaw na nakal da pamli amudon ibay kay daw ba yawra lehaw wari pumbatamli amudon tanja panglieda na kalli amudon ay siya pupidagi ising ba kazikda sokbiro ba lehaw ising sokba chatkri amudon manglem mamit uisalingay manglem gi pi machet amakakli aduga ningol kada sangduna laihenbigi fisu kaktuna lauri kanan su khangudri laihaw ising puraktuna sanglakli amudong ising aduda khara sonduna manglem gi haksang da khekli manglem su khara di tekhalaklami sumno hawkri namidangi matamadudani amudon magi laika aduda khongrai tana phamli koiruna saba nupa amagi mitamaduda ngasai manglem gi khudai masit adu kisalli aduga nupigi piba manba sabanaduna lahenbigi pi masit adu kisalli aduga amamtang oina thawai mi kaurakli aduga mana ngasai sakhiba polang machaduna upsinduna thamki mapalda amuk thoklaktuna lai amasu khoiramlai thawai amamuk tareng laibi tawduna kaurakli punsi sengzel loiduna amam yaithong kumkhrabi lairam len yaudana miralamba oiduna Layrakta layraida sayinda sayada satup libi amudon ayhak na kauriba si tarabadi imang sida sapong laklohay hawai nanggi panggal hapigi kuku mi la sumna ahumlag hanjin kaurak pada upal pum na magpre hayraduna nonglay oy na laklarito leplari hawsikti amudon gi mamangda masam na makwang yaubi mamit ngaurok na pangladuna makyat aduna isang nukladuna amudon gi mangda leplari thawai duna ay bukaurak liba karigino hayo amay ba amudon ningamdrabi thawai nagpo ay na inakta kauribadi nanggi mating lauge haydana kaubani sidagi tonggal mari mga chatlaga yung mamada lay hindi kaubi lay sabi amalayibani
Maki thawai mangamak ay nagkauthokli. Miga thaga tarukmak loy na bagat taritmak. Masada dumak yauri banido. Maki haksangda nahak na sangduna thabak harapang thok tabayaroy. Misingom mapal ni nahak layhen bigi haksangda satuplo. Mapal ni subagi ahingda pungpam sida ng aygateng nasi. Mafamasi maktada. Si Hayraduna thawaya dugi sakthak oine yenba hama mamangda thang na mga kaktuna ikhengdo thaway do da katli. Thaway do akiba konjelda. Pele ay pele nanggi aning batungal lagi. Si Hayraga mangkay. Shomda na thaway do tapna manglemgi ingkol da changlakli. Mangak do na ihik-hiktana. Sinbal do na tarak yanta taybang kanana urabadi thaway pawang mangani. Thaway dugi saktam madu taibang kanana urabadi thaway pawang mangani. Tapna sanglagtuna ningol kaadu da sangay. Uri famungani da nupi ani tumlibado. Adugo nupi hamadi masado mangal nai na uri. Madu da thaway do fatsangi tawi. Adugo akan basaw maman laak na intorak bugumpay torakli. Thaway do na. As ayo karino masibo. Mahaksidi matik magun ni amalayri. Ama si soy na oirin, masidi hekta sang lagi. Si Hayraga layhen bida sangkirami. Layhen bi mami satpang lai. Aduga nakal da thariba pamungdo da hipliba isikwan bida munna yengli. Shumnan no ngan kri. Layhen bi mahakting nga sidi mahayloy sangdaga amata salamdi. Naan makayga manadaba matawa matawri. Isikwan bi masu masado anam ahay isusu na ihay-hay ning bapuklamdi. Mangle mahagsu masado adumang ifa fagat pa oidi. Nung tilgi matam ni. Laysabi kara singju sana ni hayda na langli. Fajato na. Singju sa aybi mana kara hablabadi hawgadaba ni itasa. Singnu na. Hoy ne ado swayda di haybi pambi amatabu ude na. Tambal na. Hawgalo fajaton. Singnua. Nakoy ani swayda hawbrayda na yengluro. Ay koy atay masal singsa langlam lagi. Fajaton ga singnuga du koy tirakli. Haybi manado sum tirakbada. Sonay punggi kong nang hawribadugi makatangbada. Mayay wairap wang na saong na yaning naw na tek law na song liba hawriba haybi pambido urami. Singnu na. Ay ma, ada hawri ita. Sidagi hekra silao. Fajaton. Nahan kay di sungu ude ni idea. Singnu na. Mun na yengrado na tawriba ni. Si Hayraga haybidugi manakta sangduna manasingdo hekli. Nupi anido na adum na hekli kan masakti uda na anidugi mataw yengli. Anido su hek paloyrado na singju saphamda adumak lagli. Adubu singnu amadi fajaton makoy matungda kanagumba may inarakugum pawi. Adubu maya marang kahina di kansiludri. Midang sak ising tong matamni. Somda na isik unbi sak tongli. Telhay basu machigi manakta famduna thang sana bagi wari liri. Lehaw masumayay kaaduda mapuroy bagi manakta famduna sakum da macha to manaliri ba wari do tari. Tanjado da layhenbi makong tafing thang lagat sakum changlai. Layhenbi saw na hingsabi yaman ang ngang bagom. Henupia, nang sakloy dribro. Ay sakyam lami, sakto naloy salo. Isik hunbi nga si masigi wangang do tabada ngaksana na machiri yengli. Mahagte na tiyatay sukarino kali. Sakto loy salado na tidok laga mapabu sak imbiri. Loy rado na makoy marisu sana banedo na pamtanari. Lahen bimading ngek famtado na saba fangsada ba amagum sakto de ensang tengko to mazro law na haijin. Aduga sakom saw na satsasenki. Aduga muksap lepki. Aduga hui haudong na sawbugong ngarang nganglado na kairegli. Lahen bina. Ay masigong basisaning de. Yan chagi. Masay digi saksaba kaukay layen bigi mataw yeng duna layram liba ahumdo ngak managkainom tawri. Layaw atap po konselda. Imagi biyama nang bukay dawrage. Se nang bunahan kay di sahanga sadri badudi isa bukay dawrage. Layen bimamit ka na mamadi yeng mamlaga magi katam na fing na tsakum dudagi toki. Mayam do sak amata sanadri. Numitusu asum na hauki. Layhen bigi awan ba mataw akiba tawdo kaya mangle mahagsu sada taktaba na masado suki matik sukli. Nung maninigi matungni
Numidang thabak tiang na halakpa manggizaw amadi theba yu ngauri halakli maron phairi ngang nari manggizaw na itaw hantak khura manglem na duna laikhibase yam nungaiti theba na nungaiti itaw du kamain tawribjano maiba mudon yengthoklabasu fatraba maline manggizaw na madugi amaibado napan yam tawi masa matumda pangthada thagatcharadana ha amaiba mudon ai leijari mayam wabiganu kai thebaduna masado hairi khubiga do machilda thamlaga shut langanu ingkit tawrai manggizaw su sut si hainaraga sumlakpada sonai pung mapadu sakchana lepi thebana itaw ada ngangama khongang khungda leirine kaidoribsanu ni taw manggizaw hausik pukada idige angang ni taw hui oirangani thebana natim ni taw angang ni sanari se songkhat krene he utaksida hais amuktare manggizaw aidiam taw dini taw amukta kauni angang do la u manak sangusi thebana ibungo nangbu na tomta sida kaidorino karisu khumlaklamdi amukasu thebana ibemo nangbu kakana kaurise tadro ibungo amukau ibema mukau gyan tapotiko sum kauna mathakta thebana yengkhatlubadadi mafi yaudaba pokpada ngairiba I thangdraba ngauna angang pareng khongnang masa singduda mamang somdo onthoklaga makhoi masel mari samnaraga leng salibadu uri thebani saga khangan halli kapli taw mathakta manggizaw theba kapli taw mathakta gizaw su mathakta yengkhalai uri akiba phibam mayamdo asumna yengkhatli khai machil segaiba mamit ngaurok ngauba singdo uthaktu-dagi anidogi mamai mapada tup tasilai anido long na tai famna makhutna in dana maninghalli adubu angang singduna sara duna maba anibu khongnangdugi marana kisilakli khoi anido makhong anido punkhattuna mathakta yangkhatli aduga makoktuna laimairomda yungli angang singduna makhoi anibu khongnangduda makokto pop thachalli nupa anido akibaduna saina phau khangba ngamdringai makokado thomdatpagi saina aduga khangba ngamda lauba phau ngamkhidri adumak thawai thakhirami nongale theba amadi manggizaw tamthiba misiduda miyam pumba ngaknari makhongna mathakta thangkhatlaga makokna makha thangna makokto sumasing khangdana thomjelobogi pungtoi laibak makhadudana ina pungangangli shumna makhoi anigi mathau mangam pangthokhirami adubu fatkidraba amaiba amudhonna migi poloiba fauba niyom chumna tawbidri karibu thoklagaba somdana amudonga thawaiga thanakhiba numit marini sujalakli ahingi matamni layenbi tapna hogattuna mamang thongdo hangtoraktuna thoklakli aduga shumlakli kengbasu layenbi thoklakani khangladuna hanadagi ngaiduna leiramli sumna kengmana layenbi bu mayumda puduna lakli kengbana ima tabro sakhi tombina hai halabra ha ahing sida lai sanaruribo oirinina mapandele unangdi yumda imungda sanglakanu kengbana as ima mi yauri haibani sakhi tombina aima asengbagiro si hairadana thongdo fat hangtorakli ure kengbagi matungda masam ifa fana leptuna lairibado kengbana imane khurmo lahenbina ima khurumchari sakhi tombina nangbu angau bisi natradi nupi laitrabro ha kengbana mahakse ima angau binati lamdam sigi jagoigi oja lahenbi haibaduni sakhi tombina maira khulgi jagoigi oja lahenbi haidu masi oire yare lao manung sangau nongale yaw nganbi isik hunbi hawalakpada masi hiblamdi hawat kraboi khalladuna mahaksu hawalaklami mamang thongsu hangduna lairi isik hunbi yumdugi akoibada masidu koi thiri thiba phangmalaktrabadudadi mahaksu mamagi manakta sanglaktuna isik hunbina ima hawatlo isedu lairamdre tarabro ima laihauna haima maningdaga sangdana yengune isik hunbina ayeng bayaba thirabani laitri haiba hawalo
Telaiba masu tari machigi wadu. Laihauna. Mahaki sibu sienba songbaga oirap chatlo. Maga khangnabadubu mamingdubu isi unbina. Loya haibani ima. Ta loya di phabudi yam phabani. Pabaga kaidoba yai haibado tanarula. Laihauna. Hoi hoi. Isasi hana amukta sengtuk lokhige. Nangsu iru mai thajaruro. Telhaiba nangna ipan khoidu kaururo. Shumna hainari. Lehaw thabak loiraduna manglemgi manakta senglaktuna hairi. Nasanupina khalli sibu karino haibanida. Hoi manung matambudi sare haibabu moi tadasu kanna naduna lairi. Masadusu hausikti apunaba manapuribani. Amaiba tanasi haibasu yadi. Hausikpu kaidawdorige. Manglem yamna tapna. Hausikti thabak thoklabanina. Luhongbiba haibaduni. Sien thoklaga kuina yumda tambasu nuaiti. Makoigi ni haidana. Aina su langsinduna tamlibanine. Mama nangbo. Shumna sanaringay. Mapaldagi manglem ay koy laini nangbo. Lehaw makuktu kumlaga. Moy tadadi hagat pangamdre. Shomda adum sangbiraklo. Kamain taurino ne mabo. Lehaw na. Aina sumtabadadi. Kanchi kuldagi ni hayinu pahamsado. Kangnaba ama oirabadi mali. Ahal lamanam. Lamdi rab lapnadre. Pare. Makoy laklaga kaidobo yagi haibado kanarasi. Manglem nang bukhara patri bro. Manglem na. Khangdi isa si hangtakti nungaibam sumkang kangdri. Anduna parakanida. Adu nang di kari kaliba hayudana tasi. Manglem na. Ay na kanba haibabu sihilabanina. Numit afaba mo yengduna tu na hongto piba na pare. Ay pibam sisu tambang amdri. Layhaw na. Karino tada na haibiriba duba adum na haibiganu taba nungay sati. Ansing duna su. Adum na haiba tawhayde ko. Karisu tawroida. Kaisu tawroy. Keng ba koy ahalamal sing du sulagli. Adu buhang na rubada loya oiramdre keng bani kanglak padigi. Layhaw sauning ba na suloyri. Al sing du su atu bida luhong na bakay na kri. Adu ga horen ngan na lahen bibutin bira uhay na suhayri. Napamayunggi al sing du chat kri. Ngasidi yam na saure sawandabi lehawdo. Nati, mahagi keng ba hayba nupadabu karilaw kaningay oiribagi hayba nida. Lamlap na rabani hayda na kangda basu nati. Kunsihet tangnaribani hayba nida. Loya haydo di pakrabanida. Mahagi keng bagi mama sakitumbi hayba do na marolama mahahingsabi ni hayba nida. Manglem na. Nung sinada na sihilibani niya nupinang bo. Ngam na ba layrasan. Isikun bina. Baba, magi keng ba haibado? Isi na susungyadi yadabani. Manglem na, nupi hay sidi masini hay. Tambang amba natin. Shom dalay henbilay kaigilay sabi singapam dono wari sanari. Mana jagoy tambiba mahayroy karasu yaurami. Lay sabi yaman. Oza, yam tazadiye. Tunala uko. Oza sida layradi ay koy su tamba nungayrani. Ay koy yung parengni inamatoy. Lay henbi madi tumin mayam singdo yeng dono family. Laisabi singdo ninpu ngangnari. Oza si nahan kaiga manadi. Taking ba si mana pamdaba yaningdaba mali. Ama na su hayrakli. Kana na pamdoy no haybanida. Nupa sakta asida. Tanjado da sakitombi prap sanglakladuna. Lahen bida hemzel laduna hayri. Ima uibi ama. Isa asidi karisu kalunu. Karisu purakanu. Sana uina karayam na purao. Ima gidi isa aking ba matomtani. Atay karisu pamdida. Sakitombi wado tabada mayamdo karino manang ngangliba sibu kalli. Lahenbi maadi masado hainadaba na loyri. Asum taudo na salamdayi matamni. Kiyang ba sanglakto na lahenbi da sil karapirakli. Kiyang ba atiwa mamaido ga nokta na gasu tauri. Lahenbi wakal kalli. Sakta sidabu karamanupi na pamdoy no da. But ay pauki hayba masaksi. Laysabi yamana. Inama si takiyang ba da Khoiramo, aduga sienduna sen khawda hapchilo. Lahenbi apikpa angangom moina taw haibadu tawri. Asum na marang matamado makhaukri. Ngumidangni, kanchi kuldani. Pakang kaduda amung aduda mapita na kapli. Nipado nungay tabagi pienda bagi waro bagi ningam dabagi pirangi. Mani tamoy kairabaloya mahaktuni. Ningsing lakli. Lahenbi na. Keng basya nong manong magi sumhenselai. Loyana. Adudi ay koido ay na layra siro.
Lahenbina Paginate Pabasuna Regalari Adu King Bagimo City Idiam Hinadri Loyan Hoshi Pari Ay Ima Pabada Tarlagi Luhundra Su Matam Lepagatamlasi Lahenbin Nokfet Tauduna Haround the Yngsari Numitu degi Lahenbiga Maga Tenakidri Mapansu Toglakidri Loya Haukiba Singdo Ning Sing Lubada Tamoidu Saina Pangbugum Tauri Sumna Matam Kara Hokri Lahenbi Amadi King Baluhonkri Mayra Kuldia Summa Sum Tam Tiba Missimina Nong Manong Magihengalaklam Lahenbi Madi Hausik Wakal Kara Kara Lakpada Makmangairi Mangondagi Tawaidu Sutokirami Mahak King Bagi Imung the Laibadu Nungai Pam Kangsadi Mapuroiba Oiriba King Babu Nungsiba Sungamlamti Kingba Mamit Yambagi Haunabi Lahenbi na Manakta Lairabanina Ato Panupi Laisabi Kayada Mitaba Horaki Lahenbi da Mamai Kaya Unsin Birakti Shom na ni Isik Hunbi Sakan na Tongli Sapuda Aduga Ensang Semli Shumna Lairingay Krik Krik Haidana Makola Mataraklami Aduga Isik Hunbigi Kuktonduda Manilway Kariway Lumbu Lumbu Sarai Isik Hunbi Karino Kaladuna Yen Katlubada Sapudagi Sak Singdo Pai Kalaktuna Isik Hunbibo Koi Seli Pikraba Makoi Maridangi Saktuna Sapudagi Pai Kalakladuna Family bi Isik Hunbibo Koi Sanki Isik Hunbi Kina Pakana Laurakli Ima Isik Hunbi na Kaudo Tabada Laihau Tel Haiba Sakum the Sensilaklami Ure Makoi Supibamdo Laihau na Laining Tawi Paibongo Karima Tauno Soida Ngamdabo Hunbiuko Ibong Hotel Haiba Chalo Nang Mama Amudon to Amukta Kauru Susalo Turo Isa Toibia Nang Hawalakinuko Tel Haiba Siendo na Amudon Mahapu Kauri Amudon Sakum the Sanglak to na Yengli Ure Amudon Mahak Pauba Akiba Fawi Lehauna Amudon Karino Mataw Sibo Amudon Mahak nga Sidi Akiba Makang Pau Paurakli Sak Singse Punga Lairiba Sida Pumbiyo Ay Amukta Sak Singse Hanjal Hankigi Si Haila nga Saidigi Sak Karakliba Pai Kalakliba Duda Amudon na Laisola Masoli Maduda di Sak Singado Adum Tapna Hanagi Mafam Safu Aduda Hanjan Kay Aduga Laihaw Sakum Funga Lairu Aduda Punjinki Amudon Kay Sutawroida Pakat Pigano Si Hairam Laga Amudon Chatkirami Nung Tilgi Matamni Mau Kara Famduna Wari Sanari Makoy Singju Kanna Soiri Nung Siraina Singju Siya Haibi Mana Kara Haplabadina Haugadabanido Toibi Sana Yajare Hapirano Kit Noibu Pao Matahudra Haibanida Liklaina Adu Kari Pao no Hayudana Toibi Sana Pajaton ga Singnuga doa Moisu Singju Sabasani Aduga di Haibi Mana Hapki Haidana Nya Songi Kongnanga Hauba Sonai Pungdudagi Nya Haibi Mana du Hitluri Hai Aduga di Singju do Saraga Mayum Halaklakandanya Ki Edana Taubadagi Amudon ga Kauraga Yang Alabasani Dana Moi Animakta Aduga Haibi Hekpat Salui Haibadagi Kangledana Nongalaga Moigi Imungi Mi Singnunanya Sanglaga Yang Lubadadi Kongnangdugi Makha Tangbada Hauramba Haibi Pambi Dubu Maning Tangbada Oina Hauraga Lairami Aduga di Madugi Haibi Pambi do Hongdana Hawi Hainayi Nungsiraina Aduda Nati Koibema Ini Tombiga Ini Nganbiga Suna Kaitel Halakpada Kongnangduda Angang Mapi Yaudaba Pok the Ngairiba Singdo Hetta Paring Lairami Hai Liklaina Adudani Nipa Animasu Sikribado As Kangdeda Aduna Su Oiribra Nungsiraina Adubu Magi Amudon Haisibu Karisu Taudrisibu Kaiginoba Toibi Sana Ho Madina Napanda Loina Setlabani Nakaudagi Ahan Hanubi Yamana Hai Miwangang Nanuko Ning Taugi Mana Paklang the Tietpani Gyantau Singjudo Tomina Sauko Shumna Haukri Numitogi Numidang Amudon Tapna Kali Nasaigi Mataudu na Takpadi Isik Hunbi Hairiba Angangsi Matik Matauna Laibi Tauba Ngambi Aduga Mapa Manglemdi Atubada Loisindraba Yararoi Si Kanduna Adumaktum Takri Nini Humnigi Matungni Manglem Haugsikti Saruda Mihul Songli Haiba Ngairi Manglem Ipagi Bong Hotel Haiba Nangaw Sinaba Yadiko Sani Ipagi Maut Sinduna Nachi Ani Bungak Sinbiuko Telaiba Makut Machado na Mapagi Mapido Taitokpiri Telaiba na Baba Adumay na Haiganu Kasyutawroye Nga Saidigi Mapa Masagi Mataw Yeng Libalay Hau Kapli
Midang wairanggi matam. Amudondo mangliem khoida laklammi. Mangliemgi manakta sanglak na pamli. Laihaw su sanglakli. Amudon. Isi ibahigi laithaw mapang na ba khaida na khaigi laksari bani. Apam-pam da haibiyo. Mangliem yam na wana. Khoirom lagum sida amudon. Aise kaisu kuirak kadaba man silaktre na he. Laihaw na. Adugo wangang ngangbigan hairaga hekta haibiri basibu karigino. Aibong amudon karam kanda khoiram si haibano. Kari polam sanggadoribano. Isi kari su sangloida. Hoi adubudi duk thaw may mangaire. Luribadi hidien tarit ki isingdo. Ibahida pitakadoribani. Tabak si isik unbigap punna pangthok minaningba. Laihaw na isik unbi kaudo na makoy manakta pamal. Amudon. Ibiyama lakliba waksingi mapal ni pan basida. Hidien tarit ki isingdo nanggi paabada pitak kadabani. Tabak asi laisabi na taudrabadi patte. Sida pandi. Aduga mana nang nakizay haidana atopa mi kana suloy na bayadi. Ahingi matamda taugadabani. Hidien tarit hairibado pukri tarit tagi oirabasu kari sukaidi. Mangliem na. Aduk lubo tabak tubu tauranuda. Aduga isa tumbida di maduyam wani. Ay kuy na hingba kari supamdreda. Isikun bikap tu na tapna. Baba, nasa akiba amatta laizadiye. Baba bupani hairabadi na chana sungam loida balaiti. Mama ay soida na tabak to pangtoksagi. Laihaw na. Imagi biyama isagi matausibu imabu kari oyu haibano. Isikun bina ima kari sukan gano. Baba si hanagum parak tu na niya. Haraw-haraw himinadaba yadabani. Amudon mahak ngakli. Mahak kalli amuksu. Isik hunbi sibu laigi mahayaw rabasala. Asuk mataw na layriba sibu waidan. Amudon. Adudi nga sigata na numitara ni muktiwali. Ay numitto da laklagay. Si hayraga mangliem gi laibagta makut tamduna. Lay sulam-sulammi. Mangliem do masado kara ngaybagum tawri. Kaya da patriba no amudon mahaksi. Iya magitaway bu kaukto kauksin sana do na maning tamli. Kaya da patriba. Mangliem mahakti machano pi kukal layhal dogi luwang ba fao ba iyeng ba fangzak hidrabani. Shum na hawkri. Amudon mahak adudi masada akiya mafaura do na mangliem hoida akiya kangdi pi kidri. Waksingi mapal ni pan manumit oy silaklami. Midang wairamdagi amudon ado mangliem koida laktun layri. Sa ising sathok paloira duna aying nongya ingay duna laikri. Isikon bimahaksu ing labawak singya hing aduda makok marutum duna fishing set la duna layri. Asum na ahing adu yaurakli. Isikon bimakut talaybaki sapuwa mapaira duna thok na basim sari. Amudon. Ibiyama nahang na ising sokum matanda. Pukri da kumduna kwang yaw na. Aduga sokadabani ko. Isikun bikangla ni haibagi matagong mga nomi. Mapukningda lamdubu ko liba ima layri ni mahagpo si na sutagon na say. Ingkol dubu ko liba iswaro yumgi yumlay oy riba makoy buso pukning sang na kurum charay. Apang binasu aybo lamsing biyu ko. Akiya kang ayet apan amat tayahon bigano ko. Nasu ay hakpo taw na bibiyo. Siyum na haira do na isik kunbido torak lami. Ingbagi zata waksing tahay na ribani. Ado mapamagi may na ingbasang kidri. Akiba supaw kidri. Mahakta bufara badi kala do na mamit mapita na sum ihanhan mapukriya do yawri. Isik kunbitap na kumtarak do na makwang yaw na kumlagli. Ado ga ising do soklamli. Siyom na amudon do sumanga do da kongraita na pamlara do na mamit uisan do na yingli. Mamalay hawa do sukuru laita na pamla do na kutlo na do na matsabo tiyak na kaida na nizari. Tilay ba maso masigi da mag-sordan nizari. Siyom na isik unbi mahaklagli. Siyom na kaktagi pukriya makaktangay silak laba matamni. So na ipungi manung dalay riba pukriya do oiri. Isik unbi so na ipungi kong nga do yok silakli. Kong nang do da satok do na layramba nga pumbasing do na isik unbi mahakpu kawrakli. Tamtira ba, hay na da ba akiba konjel kaya do na hayrakli. Ise karay chatlino ay koy ga sana kisela o ise. Chat kino.
ada wangang singduna manak sangsinbadi mangal oina thaktorakli isik unbi mahaki kuk thaktuda panthoibi ima mahak ngan thoiribado somdasu amudon longna haithara ikhangna mani mahaksu panthoibi ima mahaki mangal adunani isik hunbi hiden tareki ising sokpa loiraduna mayumda halaklami amudon mahak khangle ngasidi isik hunbi magi masada panthoibi ima sathoktuna lai haiba amudon mahak maithirani haiba su khangle tanjadude isik hunbi mayumda sanglakli amudon lato lama thaduna sapu ado thamalli amudon yarani nasado naba tare phi singdo hongtok saruro isik hunbi imungda sangduna fi honglaba matung thoklakli lai hauna ibe ama nang karisu thengnadaba natra isik hunbina hoi ima ai karisu thengnadi amudon mahakna thengnagadoriba fattaba singdo muknabadani aina ngasai longna haitharaklibado kayada haijinba hairibano amaiba amudon chinthibasi fattabadi kayada phatriba laklan ngahaki sumatam sumna haukhre matam kharadi isingdo manglem pithakduna khara phagatpagum tawrami adubu noma ikhang khangauduna manglem thawai mangkhirami fattaba mana ngamkhre manglem mahakti magi loina biyamadi macha singna kaptuna kausabadu amuk hanna khumlakhidri magi mathau mangam loi khraba matungni somdana laihen bido macha yaubagi mami kaya uraktabaduda sakhi tomi mahakti loire laihen bibo sukki matik watpiri sakhi tomi na amaiba kullabu tanaduna laihen bi mahakbu wakhal soinaba wakhal mangnaba potsim tawsinbiki laihen bi mahak su gyan tadrabi angaubi haibado oiri adubu mapam lamdam dubu kolibi lairen bi ima mahakna mapam lamdam tamna pubiraki laihen bibu mafi marol men takidre makuk marudusu ipha phari isik bina ayuk nganta thong hangdok pada mangona masigi phibam kaina family bado yengduna kapladuna isik bina ise karino nangna tawri basibo ha kaidorage ima isela e lehau sentoraktuna kari haiba imagi achobia karino isagi matawsidi komo imagi thoibia mana kaplibado ukhidre masa mahaknadi isik unbina masibu siksinna thambiri mitkharanigi matungni nongmate laibagi manglandani manglemdu mapi tana fizet figai sena kapladuna hairakli ipagi bungo ipadi mipatta amudon mahakna thawai sibu longhupna uktuna thambirido ipadi pizol amatta thongdana lairi ipagi ni khanna na koina thamliba khudaidu ipagi nakti yawhallauko ipagi thawai su lairam len yawhallauko si hairam laga mangki tel haibana baba lai hauna ibunga se gyan tarabroi sabo tel haibana ima haidana mama bu konduna hik mamangda mapana hairam basingdo tamli isik hunbi suwari tari makoi sangning lekhangli hausikti amudona makoi da laman khumbani haiba mamangda thokiba thaudok singadogi matam kharagi mamangda laihen bina jagoi taklobagi thage senthang mayamama phangbagi nomitto mayam haraunari amudon manglemgi manigi machani aduna sangthok changjin taubanina ikhangda khangbani laihauna famungi faka aduda senyam thamkhibado amudon uhobani numito numidang mayai kaduda thaumai lartendo thamlamduna sakumda manglem macha singa sak saminari tanjaduda laihen bimana ure lartendo lenglakpado laihen bina khudom bido machilda thamlaga miyama lairedna ingit tauri langano haibago makhoi tapna haugattuna yamna tapna laktuna mamang thongdo lonselli thongi porondo tabada famangduda leptuna sel laukthokhtuna lairamba amudondo mamai sat laithorai tanjaduda manglemna nupadugi mamaidu khupangna ahumlak marirak thanchilli pangalda lauksingda awatpa laitaba manglemna kanano ha huran manang kanano amudon nangmakna masi asumna amukkasu thajalli yumlo nabasingsu loina sanglakli amudon ibai ai soikre ai wamukta ngakpiu matungda amuk hanna tawjararoi ki bai
Manglem nang napamado siyang nakaiba kaydawi. Pay, matong amuk na taurabadi ay na kaydaw gayang. Wari do kangaw bayumlo na basing do na sandoki. Amudon ikaiba kaya nangki. Manglembo amuk tang di hayda na singdo na laiki. Enbi madi numitto dagi amudon da yam na saukirami. Masina ni thokliba tauriba mayam sigi maram khangling asidi. Amudon na pum na magtukan ba ni hayba do. Makoy imunggi miyoy sing na khangli. Hek nongan baga layhaw na chatto na. Loitong ba mamaybi hayda na haiba da maming satpiya do bumayum da pudo na lakli. Loitong ba maybi tambal tombido al oyman kiba na masado yam na solami. Ado bulayhaw na kan na haysaman badagi amaybi do mayum da lakminari. Mana layhaw gi hingol da kong hek tangzin baga masado lumlum do na inamnamkri. Maybi do na kari mataw no. Kaydaw ragi ima. Ibiya malayhaw. Nakoy sidi yung gilay sing su amat da laytre. Ingkol koy riba isor si su laytre na. Mina layhay ba ingkol oydre na. Amang asoy na pitalle. Ludaw rida tabag sidiya. Lao karitaw ba yage hayba do ima iyeng lagi. Si hay na raduna. Mayum da sanglakli. Isikun bina manggol da faktado na family. Amay bido su tap na kakalak do na family. Layhaw na. Ima karino hayba do yung biro. Yung sekwire ing na signal layrakida ba asi hayra do na toki wari kuding tamli. Amay bido na. Hoy, ima na soy do na yung biganida. Pare, nakoy imong se amang bapot kara sulayre. Yung gilayning taw sulaytre. Ado na amang bapot silok tuktra ba di ima na kari su ubang amlaroy. Layhaw na. Ibi man ang sak loy hawra bro. Isikun bina. Loy ima sak si satuk laga posak tus tirasi. Yung se sengdok na ba. Layhaw su. Hoy adum hay ni hek taurasi. Masi hay na rado na makoy sing sak ising tuk laba matungni. Ama ibi do na yeng do na nong maamudo na pumlama posak to lok tuk lami. Layhaw na. Ima maibiya masi oy bira bra. Maibi do na. Mani ibiya malayhaw madumakni. Ado ima maibiya, masigi serang dayaw riba sibu kari polam oy daw riba no. Ima haige mun na tao, mi asibagi puloy bagi maitan, puloy bada sang bamitinsay, asida natte uttagi haw na panba fattaba, hay na riba angang fattabagi kunawbi, mayama mayawre. Masina ni ibiyama na koy imong akiya kang piribado amang ba posak sing sina laymang da pumjin kibado dadi lining taw ipa mahag sulay bang amdrado na chat kibani pare posak sing se panglabani na yumse sengdok lagi imasu angembam sidani singlam tare tawdo na zaiga tawtok lagi aduga lay tawado na numidang wage yasang lakpa amam angan sinarak paduda pang toklasi. Layhaw na. Hoy ima, polam di kari langgan niya. Hausik lang ba yadri? Yung siyang laba matong dooy na lang lasi. Sum na layhaw isik hunbi amadi telay basu imong kan na siyang dokli. Adugo layhin bi madi kari sukhang di. Amay bido na hayra do na singlam taret to tihalak do na. Hausik singlam tareto longkat hando na matak to da mi poloy bagong nga sagi fatta ba pot sing do hap to na may tarai kangem pamapado da usama nga lado kang mamam silak to na nong laki kolgi ako'y baduang ang matsa kaya nagkapalaw ba horakle amo may ko'y maniloy tao ba kaya su ko'y pay to na layri karom dagino kang di layhen bido manggol dari da pam do na layrambi Madusu tauri ba thokli ba mayam dusu loy na urami. Lahin bina hayrakli. Karino angang mayam sibo. Ha? Masak yam na nung sini he. Ay gibo isa oining kreda. Ama ibido na may taba. Haurak pa duda. Loy re. Mi po loy bagi manamkan na namlakli. Lauri asum na su fatta ba mayam duna. Konjel mayam do punsin duna kiba fang na. He amaibi ay koy mo may taba do lepo natrabadi na kitaway dusu lawgani lepo amaibi do na kari nakoy gomba pattaba taway mi angang pattaba nakoy kara nakihan bada kiga dawi tambal tombido ay din natte makut taway kara suondo na hangamuro singdo sasil
ꯐꯠꯇꯕꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯄꯣ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯂꯦꯞꯄꯣ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯗꯨꯅ ꯍꯦ ꯈꯥꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯏꯕꯗ ꯋꯥꯡꯕ꯭ꯔꯦꯜ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯄꯨꯝꯕ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤꯡꯁꯤꯕꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯣꯏꯊꯕꯤꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯅꯅꯥꯏ ꯂꯩꯍꯥꯎꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯇꯤꯟꯌꯦꯠꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏꯌꯦꯠꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯤꯟꯁꯦꯡꯕꯤꯔꯝꯃꯨꯗꯣ ꯃꯩ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯛꯄ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯤ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯅꯣꯡꯗꯨꯁꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯗꯨꯅ ꯍꯦ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏꯁꯥ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯌꯨꯝ ꯏꯪꯈꯣꯜꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯐꯠꯇ ꯍꯥꯎꯗꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯆꯈ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯅꯕꯨꯗꯧ ꯃꯥꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯇꯥꯛꯂꯔꯤꯅꯤ ꯅꯥꯇꯦꯐꯝꯗ ꯇꯦꯔꯣ ꯅꯥꯍꯟꯐꯝꯗ ꯍꯜꯂꯣ ꯍꯩ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯊꯥꯡꯒꯣꯜꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯃꯄꯜ ꯁꯠ ꯁꯠ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯤ ꯃꯩꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯅ ꯆꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯃꯨ ꯃꯩꯈꯨ ꯃꯅꯤꯂꯣꯏ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯀꯥꯔꯝꯕ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯁꯤꯡꯗꯨꯁꯨ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯤ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯪꯂꯝꯕ ꯅꯣꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯁꯨ ꯍꯥꯡꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗ ꯄꯨꯡꯍꯥꯡ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯗꯨ ꯁꯣꯔ ꯆꯥꯅꯤꯡ ꯇꯥꯅ ꯍꯣꯟꯖꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯍꯨꯃꯥꯡꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅ ꯌꯦꯡꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯎꯔꯦ ꯂꯩꯍꯦꯟꯕꯤ ꯃꯥꯅ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯗꯨꯅ ꯍꯩꯕꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯅꯆꯥꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯣꯛꯂꯛꯎꯅꯦ ꯂꯩꯊꯧ ꯇꯧꯕꯁꯨ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯨꯅꯦ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯃꯔꯥꯡ ꯃꯥ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯏꯕꯦꯝ ꯑꯆꯧꯕꯤ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯏꯃꯥ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡꯁꯦ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯈꯨꯠꯁꯥꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯝꯇꯣꯛꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯗꯨ ꯆꯥꯏꯔꯤꯕ ꯖꯩꯒ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯁꯥ ꯍꯥꯝꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤ ꯂꯩꯍꯦꯟꯕꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯍꯦꯟꯕꯤꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯏꯃꯥꯏ ꯄꯦꯝꯃ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯥꯈꯠꯂꯨꯔꯦꯗꯅ ꯏꯁꯨꯁꯦ ꯍꯥꯍꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯊꯧ ꯇꯧꯕꯗ ꯏꯕꯗꯧ ꯋꯥꯡꯕ꯭ꯔꯦꯜ ꯏꯄꯥ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯐꯠꯇꯕꯁꯤꯡꯕꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕꯤꯌꯣꯏꯗꯅ ꯅꯤꯖꯕꯗ 이수 누피기 마사다 라이람바 미기 아깐 뽀치엠두수 야우크레다나 파레 하우직티 라이닝 타우 이파 마하쿠 kausilladuna 라이닝 타우 망온다 타이가다바 카라수 라이리 아 나코이부 나콕 나루가 tumlurabro isi kunbina hoy abo isiasu luzabirabani masu pising selanduna thamlabani aduga imaga aigana thabak tawringai mapalsida thoktuna lairamlisini abok na laithau tawringai thoglakanu haibaduda aikhoi sodum lairaba imungda amai bieduna hoida mapu mana sumtho u haiduna tambanani isu nupa sina kari tel haiba haiba natro abo wa haige taw horel napa bungi thawaibu kauduna mangdagadawribani adudane laton tare lai machu tare sap manaba langthrai matol tare aduga sengduna horel khoramlamdaida oina tawrasi ha aina haibiba singdo ibungo nangna khara salo thiro kaklo lado ya sanglakpagi lai thaumai thanaba matamni laihaugi yumgi mayai kaduda amaibi thambal tombina takli uchal mairaduga dhuktuga lining thau ipa mangonda kachau uchan mairado lining thau ipa mangonda kachau aduga nangna nijagadabadini bema lining thauna hakna nanai aigi sangai nungsida punsigi oina lengsenduna nachana nai oiribai khoibu seksin na senabiduna thagon biyu naukon biyu nanai aigi sanupi ahanbu hanagi punsida hanjelaktuna thawai mi hapiu lining thawi paibongo nahakna thamai khiba nanai lehau aibu awa ana tahanbi khiba fattaba mahak pusu nachana katlibo changi maira sina mutpaloidringai thawai mabudi lauda cheibi cheitheng oina phangan biudo lining thau si haidana ne khoiramgadabani koi bema punging sangna nijo lining thawi pa mahak na ngamdaba leitabani leihausu hoi ima nasa kausararoi amai biaduna Himadi amai silon chatpani na lining thau magi kada sangningre sida natti imungi lining thau da yumdugi mi nattaba mitop sangba aphaba natti nakhoi sumatung loksing oizel hau khoiramo leihau isik
khunbi telhaiba makhoi ahummak laining thaumabu setna khurum jarakli leihau madi mamit mapi ta na khoiram lakli yumburembi magi matau ubada laining thau ipa mahaksu leihau magi sangai da lengsilakli nahan makai magul yaudraba yumdo mangala magaloina na uri yumdugi yumlai oibadu thawai tana khurumba loiraba matung makhoi laihenbi gi manak sanglakli shu tombia isu laihenbi nang bua buk na kauriba sibu tabro laihenbi mamit tap na pangladuna mayam dubu munna yengli isik hunbina ise gyan tarabra gyan imang mangbagum laihenbi kumdi amai bi sor sang na hondok tuna hangang si matam khara masu phatraba miral lamba magi thawai bu sanghanduna su thamlure madugi matungda tinseng laising taudringai posse mamuk tausan biduna gyan taba wari basini adabu kari su kuidan anya gyan di tarakani pare sumang sida mahakpu puthorau laidu khoiram naba taurasi si hairaga makhoi punna sumang da kumnakli lain bisu adumak yauri mahak wadi sungang ngangdi makhoi mari khuru laitana famli amai biduna manglem-gi khudai du sula mada haptuna thamli latol tareto pareng thamli seng lai langthrai haptuna manglem magi thawai bu kaurakli sumna kaurakpaduda laton taret pareng thamli badudagi latol ahum khakti tawboi la mayamdudagi jiri jiri sakaki angakpagi matawni amai biduna nakhoi nami singduk isallu aina panglo haidri phau panglakanu ko aboki lahen bise mamitu isallu isudi maram mokpini isallu se lahen bisu mamitu isankri makhoi mari mamamin usalli magi mamita urakli mamlaba maraktuda mangala magaloina na manglem dun nokfiet tauraduna mana nadringagi phibam dudu uhalakli makhoida angang oiriba machani patel haibadudi thingba ngamda kaptuna baba nang nahan gai karaida chatlubagi baba leitabase ayum sida laiba yamna waye babagi khudai su haplabane baba nang kapkanu aiga babaga sumangda senduna sanaba phangkidraba su kuire nang lao baba telaiba magi matauda amaibi thambal tombi mapi taithoklaga telhaibagi lingjumda pop thabiduna themli telhaiba madi angang oire duma kapli mamitu su isanduna adubu mangle mana amuk noktuna ipagi bango karigi kaplibano hausikti isa na ipagi thawaibu lairamlen yawalledana isadi loksing laiba mitoi mihen boy rauko nache ani amadi namabu seksinna napa aisaktuna ngaksin bira uko laihau kaptuna makhoi tada mathang mapoktudadi nacha singal loina duna aikhoi punna hingmina kisiko mapugi laikol duda nungai na paluko nanaw oibi aibu ngaibiramo manglem karigi kaplibano mama mina nasa singbu pop pupang sudiyadana haina kini nasa singbu seksin na senaw nang di kapkono nilehaw mapok khoding nangbo adumak aigi pumsida tamlamba oirasano isi kunbi kaptona baba apang binatsa ay hak na soy kibalan kiba pom nama ngakpiramu ko natsa na ahing do da hidin taret ki ising do pitak lamdrabati nga sisu pahabaga pun na laysaram gadabani matang mapok hay baduda pahabagi natsa oy do na pahabagi tawgal matolom na tawbang amjage ko manglem na sa tumbibu kanana pangli hayri banone isari loksing laybi mangal sawbini Numitugi sagi taungado bu ipa na tagat kibaduni fattaba amudon mahak na la na laisol tawiduna ipagi tawai mangan bani hausikti mahak su mahak na tawgsaru bagi mahay soy na panglagani isa na hak su pantoybi ima mahak na tawgsan biba afaba miyam gi seba tawbang amjaro ko ipagi biyama lahen bimadi wangang bathokta mapi sadum taraduna mapa mahakpu yengliba ni ngasai dagi manglem na ipagi laihenbi
Karigino isana wa matangang tribadi. Ipabu waraubrane ipagi asawbi. Lehenbi kan nagkaplado na pindaba magaloy na na. Baba, natsamok laybag tiba sibu layram gadra. Bisag piklingay ay butsaw na bayok pirak pa baba na. Igahagsanga kay naramday faw ba. Baba ginanaktalay sa pangam kidri baba. Natsabu waraw ganuko. Karigong mamatang mapukhay ba doon na layram labadi, pabagi na tsaoy na, isil inaw ay ko'y ahumak pabagahanagum amok haraw-haraw loy na siko. Manglim, ipag-ibi ama, kaplano, hausik tinahaksu wakantari. Nanaunupiga nang gana, naupasi bumatik sa pamiya mo o hello ko. Manglim nukla mamay tong dosaw na, hausik timipat tamakoy su, Hausik timmi patta makoy su soy na CHEIBI CHEITHENG panglagani. Indo tamban, indo na su patra pa makoy bu CHEIBI CHEITHENG pibiyo. Amay biduna, ay na soy na hangani lining tau ipamahak na su tengban biranido. Mangliam nokto na, nakoy no ngayay pa na palaw ko'y sasa. Layhaw, nahaksu amukhan na pangdabiya magumkap kanusi. Ay kisumatam yawrakli, ay sa lagi ko, siya hayram lagam manglim gitaway suay mangkri. Mayam dosak na kapnari. Amay bido na, yare namit pang toklo. Mahakit haway do na penjari basina, mapumagilay ko nungay na layba oyra sanuhay na nakantoklo, nakoyso. Mayam do mamit pang toklagli, layhaw na. Imagi tawbi mo na tiyanak aw saroy. Amay bido na. Masidi ay itaw ni telhay ba hawalo polam singse pulap tas silaga kuday siyaw na tonggal da may tadoksi iboka lao siya hayra do na tonggal da may tadukli polam singdo loyra do na mayay ka do da family layhaw na ngamjaba sil kara loy tong mam amay bi tambal tombi da katsari imanat tawbi ba na yam na hen kay yam ba yam da ba na tsabu tawsan biyo ko. Hay angaw bisidia yaman krenya sidagidi ing na tak na mara tsiya na yumban bang ngamjaro aduga nebi may sikunbi ima pantoybi na nasada kay dongli ikoy na sapong laklani amang aseng kay na tsalo mahak na sapong lakpadu kanda ay ginaktak naman na sa lau pantoybi imagi mangal na ngali ba yumsida kihan kangan yawrabas Yaw, mang nagatsumli ba? Yung sidakihan kangan ba yawrabasu? Kahe na yawdri ba se? Imamahak na ngaktupi ba ginibiyama? Biyama layhen biya, nang di imana ising da sulaywa karas walamge, nung tigin numit humni kaktao, kasu tawraroy da siday diya. Layhen bi layhaw hoy kanglani hay do na kumli. Tanjado da sakumdagi isikun bina, mayam saksara se da na kawrakli. Mayam do sakum da pulap haraw-haraw ya sak saminari. Tabaw tong bido su ting le hay da na layhaw koy da ahing lek no hay da na layribani. Nakalamarong da na amudon mana ukhiba manglim gimitam paw yaw na lemlam layramdri. Mana pachil lagu upto na tamkiba manglim gimitam thaway faw ba yaw na layramdri da na isaw lang do na layringay masado fayjay singlakli. Masa kuding sayna paglakli. Kan na laudo na sukhangli. Amudon kan na sayna kang bagi konjelda. Oh, nakoy butabar ni he. Isa si kay nom tawre ni ha. Masami am do sensin narakli. Ure amudon do machilla do supayjay satle makut do sup. Kadrak nikli. Machano pa amana. Baba karino tawri sibo. Asaray hori ba haybudro. Babu sibo. Amudon sauna, hay apanggada, ama iba kullado amukta kaurusone, maha chandanang bo. Macha manang. Narasu isaw dudum lang ni ba? Miya kangla mo kaurukigi. Sum na sat kido na kullado kaururi. Kulla na oza ida na long na nikto na tari ba amudon da korami. Makong sang na tingtok laga. Amudon sauna marol do pairi. Suboy sudaboy tao na matsil apay ba do na sayrakli. Ay ramba mahapapi, khoiram dana layran oi saksi amuk talay mitan ba yang uni. Khoyo ja pani yang jaragi.
Sumna kulla na yengbada lining thau maana mangaw na pungpa mahaki mangaw na pungan ngala duna mamito takali China su pangli mamisat pang thok tuna kulla na oza gi sidi lining thau magi khudol ni dana upai leiti bo oza ma sidi amudon khangli haujikti mana tausabana mana phangli haibado shomdana laihenbi mana mai bitu da thoki ba pumba tamli Noma numidang wairama malayhin bidu duk thagi haidana lining thauka sanglakpada laimang duda ukabi ahingba ma pring song na pring song amki lain bingak tuna yengli duda ukabi duna lang angang ba matam duda ukabi duda lang angang ba masuyeli madudagi adumak laihin bi wakal mang ba horakibani amai biduna wari do Tabadagi laimit tanduna yengbada khangli sakhi tombi amadi pullagi kujil thaurang ni haiba amai biduna sampra ama paiduna laiwa solaga sampradu bu thongal dugi mayaida sampradu bu thangola duna mayaida khaithabada shomda amudol hoidigi halaktuna famung bi hiptuna lairamba kulla makongdo khanglei leithirei Kullakan na lawi sakhi tombi masu kang thola duda asomda kari khalibanu khangdi makok to matom ta thomjinjai loire dong hasidi pumnamak fattaba makoigi sumatam sai kharagi matung isi unbi masu mayu mai kai panjaduna panthoibi imabu iratuna mayamgi seba ningthina tawkri lahenbi masu mama manaw nipa adumak nungai na leizari Laibi masu hausik tiluhong lehau masu akhang kanbi oiduna macha masu senaduna nungai na palami matam mamada mangthong hangkibadusu laikai miyam na amaiba ahaiba matauraduna tingjenkri hausik ti kullaikai duda aki tujungba amata phaukhidri misi mina su thokhidri sakhi tombi madi angaubi oiduna kaithel tari kullama ju mai pumba kauduna makhongdo soinaiduna laikri Amudon madi masado adumak singduna macha mamau singnasu yumda laiba yaroi haibadagi usek wayagum wana nomagi panglay layduna siba ngairi kaidaunungda migi fattaba mangnaba thabak tawiganu isagi asoibadu siamdoktuna piantokpa haina hingina si matang asida wari si mapung phana luisinjare wari si tabiraba matungda mayamgi mot kamenda phongdokpiramo Aroy boy na bikas NBS na mayambu kurum chari.